Iesus est Iesus cum discipulis suis transorrentem cedro. Ubi erat ortus in quem introivit ipset discipuli eius. Sciebat autem et Iudas qui tradebat eum locum, quia frequenter Iesus convenerat illuc cum discipulis suis. Iudas ergo cum acebis et cohortem, et a pontificibus et Phariseis ministros, venit illuc cum laternis et facibus et armis. Iesus itaque sciens omnia quo ventura erant suberenum, processit et dixit eis: Quemque ridis. Responderunt ei: Iesum Nazarenum. Dicit eis Iesus: Ego sum. Stabat autem et Iudas qui tradebat eum cum ipsis. Ut ergo dixit eis ego sum, abierunt retrorsum et cesiderunt in terra. Iterum ergo interrogavit eus: Quemque ridis. Illi autem dixerunt: Iesum Nazarenum. Respondit Iesus: Dixi vobis quia ego sum, si ergo me queridis, sine Deos habire. Ut impleretur sermo quam dixit, quia quos et istimici non perdit ies eis quemquam. Simon ergo Petrus habens gladium eduxit et percussit pontificis servum, et absidit auriculam meius dextera. Erat autem nomen servo Malchus. Dixit ergo Iesus Petro: Mitte gladium tuum in vaginam, cadicem quende dinimici pater, non vivam illum. Cor servo et tribunus et ministri Iudeorum comprenderunt Iesum et ligaverunt eum, et addusserunt eum ad annam primum. Erat enim socer Caife qui erat pontifex anni illius. Erat autem Caife
sequebatur autem Iesum Simon Petrus, et alius discipulus. Discipulus autem illerat nodus pontifici, et introivit cum Iesu in atrium pontificis. Petrus autem sabbat ad ostium foris. Exivit ergo discipulus alius qui erat notus pontifici, et dixit ostiari et introduxit Petro. Dicit ergo Petro ancilla ostiaria: Num quidet tu ex discipulis est hominis istimus? Dicit ille: Non sum. Stabant autem serviet ministri ad prunas, quia frigus erat, et calefaciebant se. Erat autem cum meis et Petrus, stans et calefaciens se. Pontifex ergo interrogavit Iesum de discipulis suis, et de doctrina eius. Respondit eit Iesus: Ego palam locutus sum mundo, ego semper dopo in synagoga et in templo, qua omnes Iudei conveniunt, et in occulto locutus sum nihil, quidem me interroga eos qui audierum quid locutus imipsis, ecce iscium quid ixerim ego. Et autem cum dixisset, unus assistens ministrorum dedit alabam Iesu dicens: Sic respondes pontifici. Respondit Iesus: Si mane locutus sum, testimonium peribet de malo. Si autem bene, quid me cedis? Et misit eum mannas ligatum ad Caefam pontificem. Erat autem Simon Petrus, stans et calefaciens se. Dixerunt ergo ei: Non quidet tu ex discipulis eius est? Negavit ille et dixit: Non sum. Dicit ei unus ex servis pontificis, cognatus eius cuius absidit Petrus auriculam. Non ego te vidi in orto pupillo. Iterum ergo negavit Petrus,
et satim gallus cantavit. Adducunt ergo Iesum a Caifa in praetorium. Erat autem mane, et ipsino intraierunt in praetorium tut non contaminarentur, sed ud manducarent passa. Exhibit ergo Pilatus ad eos foras, et dixit: Quam accusationem affertis adversus hominem hoc? Responderunt et dixerunt ei: Si non esse hic malefactor, non tibi tradissemus erunt. Dixit ergo eis Pilatus: Accipite eum.